Yüreğimde sessiz boş bir sokak. Ardımda bir arpa boyu etmeyen yıllar. Gönlüme avuntu olsun yazdığım tüm masallar. Ah Dilruba. Yüreğim, yüreğimin gölgesi olmuştu. Ama yoruldum. Koşmaktan, bir masala artık okunmayan cümleler yazmaktan, itilip savrulmaktan yoruldum. Anladım ki senin aklın değil, yüreğin unutmuş beni. Tüm izlerimi silmiş sana. Git, git dedim. Her şeyi sende bırakıp gittim. Ama bir şeyi hiç bilmedim. Bilmeyeceksin. Ben seni yokluğuna bile meftun olacak kadar sevdim. Varlığının içinde büyüttüğüm o yokluğu bastım bağrıma. Gidiyorum. Aşk alıyorum sol yanıma. Yüreğimde yaralar taşıya taşıya, ayaklarımı sürüye sürüye ve gözüm arkada kalarak gidiyorum. Hani bir masal yazacaktın bana. Ne sultanlar olacaktı içinde, ne efsunlu aynalar. Bir tutam ıhlamur, birkaç karanfil. Gül kokusuna bulanacaktı cihan ve akşamlar. Hep deniz kokacaktı bu masal. Gel gör ki ben okuyamadım cümlelerini. Biliyorum, şimdi varlığımdan çok yokluğuma tutkunsun. Biliyorum. Dargınsın, üzgünsün. Ben sana git dedim. Ama gitmeni istememiştim. Hayırlı sabahlar Emin Efendi. Hayırlı sabahlar İhsan Usta. Hoş geldin. Buyur otur. Hayır olsun inşallah. Sen gelmezsin bu saatte buralara. Fena bir şey yok ya. Yok. Yani inşallah yoktur. Ahmet'i soracaktım. Burada mı? Yok. Sahurda çalışacaktı ama gece de gelmedi. Hay Allah. Geceden beri ortada. Çok meraklıyım Emin. Buraya gelmiştir dedim ama... Allah Allah. Nerede bu oğlan? Dur bakalım. Daha birkaç yere bakacağım. Bulurum inşallah. Ben de meraklandım şimdi. Haber edersin. Tabii tabii. Hadi kal sağlıcakla. Yeter artık ağladığın. Gece çok düşündüm Ahmet'i. Bir insan daha ne kadar sevebilir ki birini? O mektuplar, benim için yaptıkları, bütün bu olanlar. Bense onu kovdum. Esasında öyle davranmak istemedim ama çok bunaldım bir an, çok üstüme geldi. Dayanamadım. Tamam. Üzülme. Alırsın gönlünü. Bu sefer başka. Bu sefer gitti Ahmet. Bir yanım onu tanımıyor ama bir yanım benden hiç uzaklaşmasın istiyor. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum artık. Dün olanlar pek iyi olmadı.
Haklısın ama Kendimi kaybettim bir an. Neden o kadar ağır konuştum ki? Neden kovdum bilmiyorum. Halbuki gelinliği almış gelmiş. Bir şey hatırlarım diye. bulunur elbet bir çaresi. Biraz vakit geçsin. Anna, hayırlı sabahlar. Sana da Gülşah'cığım. Bugün beraber bir şeyler yapalım mı? Nasıl? Sana kanaviçe işlemeyi öğreteyim, ister misin? Kanaviçe dediğin şey... Şu kumaştaki işlemelerden diyorum. Ha, ben yapamam öyle şeyler. Yaparsın, çok kolay. Sevmem yani böyle işleri. Ne yapsak? Birlikte hamama gidelim. İnan ki çok seversin. Çalarız, oynarız, yeriz, içeriz. Ama orucu unuttuk. Oruç ağızla hamama gidilmez ki. Ölürüz sıcaktan. Ben hamamı da sevmem. Hem temizim ben. Çarşıya gidelim. Hem abimin dükkanına da uğrar, sana takı alırız. Güzel güzel takılar, kolyeler takarsın. Ne yani? Takıp takıştırıp öyle mi gezeceğim? Hiç bana göre şeyler değil. Bunu da mı beğenmedin? Ya ne bileyim, bana göre şeyler söylemiyorsun ki Gülşah. Mesela ata binelim desen tamam. Kılıç talimi yapalım, ok atalım desen hemen kabul ederim. Evet, birlikte bahçede ok atabiliriz. Ok mu? Evet, ben sana öğretirim. Hem bak çok zevklidir ok atmak. Hiç bana göre değil. Ne o öyle erkek gibi? Yani daha çok... Neyse, ben bahçeye çıkayım. Sen de otur işlemeni yap. Anna, Merak etme, bir yere gitmeyeceğim, bahçedeyim. Bak, bu Kamil Usta'nın işaretidir. Bu elindeki bıçağın aynısıdır. Firuz Usta'mın elinden çıkmıştır. Kamil onu taklit eder. İhsan Efendi, Hayırlı günler. hayırlı günler. Müsaade var mıdır? Tabii, ne demek, buyurun. Şemsunur Kalfa, İhsan Efendi geldi. Hoş geldiniz İhsan Efendi. Hoş bulduk efendim. Rahatsızlık verdim, kusura bakmayın. Ne demek? Buyurun lütfen. Hiç oturmayayım. Ben Ahmet için gelmiştim. Geceden beri ortada yok. Belki buraya gelmiştir dedim. Oturun İhsan Efendi. Oturun. Ahmet dün buraya geldi. Öyle mi? Akşam hiç bahsetmedi ama. Hali hal değildi. Sordum, söylemedi. Dün fena bir şey mi oldu Şemsunur Kalfa? Didar, kim geldi? İhsan Efendi geldi. İhsan Efendi mi? Evet, Şemsunur Kalfa ile konuşuyorlar. Vah evladım vah. Boşa öyle Mecnun gibi olmamış Ahmet. Kim bilir ne kadar üzüldü. İçim parça parça Şemsunur Kalfa. Ahmet Dilruba'yı buldu diye sevinçten deliye dönmüştü. Ama şimdi şu hale bak. Ahmet'e ben de üzülüyorum. Ama Dilruba da istemez böyle olmasın. Elinde değil, ne yapsın? Dilruba'nın öldüğü haberi gelince o vakit kahrolmuştu Ahmet. Sonra gitti o mezarı yaktı. Yokluğa sarılmayı öğrendi. Tutundu işte bir türlü yaşamaya. Dilruba'yı buldu bulalı Ahmet değil artık. Biliyor musunuz?
Aslında Ahmet Dilruba'yı asıl şimdi kaybetti. Çünkü eski Dilruba'dan eser yok ki. Ahmet'imin halini gördükçe içimden diyorum ki Dilruba'yı hiç bulmasaydı belki de daha iyiydi. Neyse, ben müsaade isteyeyim. Müsaade sizin. Ne yapıyorsun burada hemşire? Çok sıkıldım içeride. Kendimi buraya attım. Niye sıkıldın? Annem gitti, dadım gitti. Kimse kalmadı evde. Dertleşecek, sohbet edecek tek bir insan yok. Bütün gün yalnızlıktan bunalıyorum. Ne yapalım? Seni de mi dükkana götürelim? Bul kendine bir meşgale. Müstakbel görümcenle ilgilen işte. Bak o da yalnız. Birlikte bir şey yapamıyoruz ki. Ne desem bana göre değil diyor. Sevmedi galiba beni. Ferhat nerede? Alsın götürsün sizi mesire yerine. Biraz hava alırsınız. Onun da odasından çıktığı yok ki. Günlerdir benimle doğru düzgün konuşmadı bile. Şimdi de odasında. Allah Allah. Gündüz vakti tek başına odasında ne yapıyor ki? Bilmiyorum ki. Konuşsa öğreneceğiz. Bana neyse. Hadi hayırlı günler hemşire. Hem sıkılıyorum diye kendini bu kadar üzme, tamam mı? Ben sadece yardım ettim. Çakal? Bu odanın hali ne Dilruba? İğneyi arıyorum. Belki de buralardadır. Belki görmemişizdir. O kadar aradık kızım. Buralarda olsa görürdük. Herkesi üzüyorum. En çok da Ahmet'i. Nasıl kalp kırmışım ki ölmemi yaşamama yeğler olmuşlar. O nasıl söz öyle? Ağzından yel alsın. Ben varım. Yaşıyorum. Cismim burada ama içimdeki her şey savrulup gitmiş. Yok olmuş. Aslında yokum. Ahmet'in dilrubası yok. Hiçbir şey yok olmadı. Sadece senin Ahmet'in peşine gittiğin o gece zaman bir yerde durdu. Ama yeniden akacak. Yeniden Dilruba olacaksın. İğneyi bulsam, onu yeniden kalbimin üstüne taksam Ahmet gitmez belki. Dilruba Gülşahlara giderken iğne yakandaydı. Orada düşürmüş olmayasın. Sahi ya. Belki de orada düşürdüm. Hemen gidip sorsam. Yanına birini al. Hadi. Of, sabır Allah'ım sabır. Mıy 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 mıy. Gelemedi gitti bir türlü İstanbul'a. Yol gitmiyor, tarla sürüyor sanki. Ya sabır.
Ne o, bir şey mi dedin? Yok hanımım yok. Yüzün yok ki bir şey demeye. Ne diyeceksin ki? Ne diyebilirsin ki? Efendi! Bu yolun İstanbul'a gittiğinden emin misin sen? Bana pek doğru gidiyormuşsun gibi gelmedi de. Hanımım ben 15 senemi bu yola verdim. Buna bari karışma Allah aşkına. Neredeyse geldik sayılır. Sonra sen sağ ben selamet. Nereden çattı bu mübarek Ramazan günü bilmem ki. Ay! Ay şu tutağıcıma! Ay vallahi tutağıcı! Ay göz hakkıdır! Arabayı durdu da ay bir dirhemlik alayım! Ay iftarda yerim! Hanımım geç kaldık diye söylenip duran sen değil misin yahu? Ne tutu yahu? Ay! Ay! Aman! Ay! Hay Allah senin gibi arabacıyı nasıl biliyorsa öyle yapsın! Ay! Yolda ne kadar taş varsa saydırdın bana! Dil pabuç! Cevap vereceğine önüne bak! Ay sıcak bastı yine. Dehte şu ata bir adam dehte. Ah oh. Hiç mi insafın yok? Oh. Biraz rüzgar etsin. Ay sıcaktan telef oldum oruç ağzımla. Kuru bak. De! Ay yavaş be adam yavaş. İçim dışıma çıktı yavaş. Bütün gece o yağmurda dışarıda kaldın değil mi? Ah be evlat, ah be çocuk. İçimi dağladın. Sen çektikçe ben de ızdırap çekiyorum. Yapma be oğlum ya, yapma oğlum be. Ha? Hadi. Şimdi eve gidip üstünü değiştir. Güzelce dinlen, tamam mı? Hadi. Hadi. Benim mutfağa gitmem lazım usta. Ne mutfağı? Bu halde mutfağa gidilmez. Eve git dinlen, hadi. Usta, benim hemen gitmem lazım. Allah aşkına beni kendi halime bırak. Hadi be oğlum, yapma ya, yapma. Üf, ah canım oğlum be, ah be. Bu erzakları teslim et gel. Baş üstüne hanımım. Akşama iftarda çok misafir olur. Yemekleri bol pişir. Peki hanımım. Dilruba, hoş geldin. Hoş bulduk. Gülşah, ben iğnemi kaybettim. Sizde mi düşürmüşüm? Aa, senin miydi o? Elif bulmuş temizlik yaparken. Sabah gösterdi daha bana. Elif. Buyurun hanımım. Sabah bahsettiğin iğne Dilruba'nınmış. Nereye koyduysan getiriver. Peki hanımım. Böyle ayakta mı duracaksınız? Şöyle geçelim. Buyurun. Tamam. Buyurun. Kıymetli mi? Öyle. Ay iyi ki bulundu o zaman. İyileşmişsin. Şükür. Daha iyiyim. Hakkını helal et. Yol boyunca bana sen bakmışsın. Bir türlü rastlaşıp helallik alamadım. Dilruba, hoş geldin. Hoş bulduk. Hayırdır, bir mesele yok inşallah. Mühim bir şey değil. İğnesini düşürmüş bizim evde. Onu almaya geldi. Ha, iyi ki biz de düşürmüşsün. Sokaklarda olsa nasıl bulacaktın? Buyurun hanımım. Bu iğne bana Ahmet'in hediyesi. Benim için yaptırmış. Ben kaybolduğumda da izimi bu iğneden bulmuş. Bir de iğnemi, kolyemi öyle bir şeyden bahsetti. Ben buldum, ben sattım diyeceksin demişler. Ferhat. Ferhat. Duymuyor musun beni?
Şimdi beni evin önüne getirir. Geldikler bir de utanmadan. Ne bir Sultanahmet'i gördük ne de Ayasofya'yı. Dağdan bayırdan girdik. Sokak arasından çıktık. İnsan alacağı parayı hak etmeli önce, hak etmeli. Tövbe tövbe, Allah'ım sen sabır ver bana. Hanım, senin verdiğin adres bu. Benim kabahatim ne? Ayasofya'ya götür deseydin oraya da götürürdüm. Sus! Bir de Ayasofya'yı bilirmiş gibi konuşma. İlla söylemem mi lazım götür diye? Ama suç bende. Ay, avam ile yola çıkarsan olacağı bu. Herkesi kendin gibi mi sanırsın? Ah Ufunet, ay Ufunet. Ah sen nerede, onlar nerede? Ne oluyor be? O indirdiklerini hemen yerine koy, devam et. Yoksa karışmam bak. Karışmayın hanımım, benden bu kadar. Şimdi benim avamdan biri olarak sinirden köpürüp yükünle birlikte seni de arabadan atmam lazım geliyordu ama. Yahu dedim. Allah seni bu kadının kocası da yapabilirdi. O adamı gözünün önüne getir, haline şükret dedim kendi kendime. O sebepten seni incitmeden burada bırakıyorum. Abi ahmak. Senin gözün kör olmuş anlaşılan. Ne karısı ne kocası. Senin karşında tevrü taze bir hatun var. Ecelin olmadan yıkıl git karşımdan. Ne? Sen bekar mısın? Evde kaldın ha, şaşmamalı. Emanetin Allah'a, emanetin Allah'a. Zevzek herif ne olacak? De. De. Of. Ah. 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 Bu yüklerle ne yaparım ben bir başıma? Ah. Oh. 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 Efendi. Efendi, efendi. Bize artık müsaade. Sizi de daha fazla oyalamayalım. Mühim değil. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Yine bekleriz. Olur, bize de gelin. Hayırlı günler. Hayırlı günler. İyi misin sen? Pek öyle görünmüyorsun. Ben vakitlice çıkayım. Ay İstanbul'da ben geldim diye mi bu kadar sıcak? Ay kan ter içinde kaldım vallahi. Yağmuru kaçırdın sen hanım. Şeyhülislam'a haber salaydın, sana mahsus yağmur duasına çıkardı belki. Ne diyorsun be mırıl mırıl kedi gibi? Ne diyeceğim? Şu iki parçayı sen alsan daha hızlı giderdik diyorum. Aa üstüme iyilik sağlık. Payitahtın erleri hanımlara böyle mi davranır? Elinden gelen bir yardım, dilinden gelen 10 laf. Hanım, şurada Allah rızası için hacetini giderelim dedik. Pişman etme bak. Aman ne hacet ne hacet. Duyan da benim için daha delip su getirdi zannedecek. Taşıdığın iki bohça. O da ıkına ıkına. Bak şimdi yanlış laf ettin. Yörüğüm ben yörük. Gökten usanmam. Ama bunların içine ne koyduysan artık eşek ölüsü gibi ağır. Höst be adam.
Taze bir kızın yükü mü sual edilirmiş? İçinde ne varsa var. Sana ne? Sen şimdi kendine terü taze mi deyip durun? Belki hesap etsem anam yaşındasın be. Güldürme beni, var git yoluna. Aha. Bana bak. Bu son gülüşün olsun inşallah. Dur be kadın, destur de. Onu. Dokundu. Namussuz herif namarime dokundu. İzzet'in özüme helal getiren var. Yok mu insaf sahibi? Sus be hanım, Yok sus. mu? Rezil edeceksin beni. Yok mu sesimi duyan? Yetişin ahali. Bir çare kaldım, yardım edin. Hay senin iç ağrısından gidesin inşallah. Bak. Kaç sen kaç. Ben senin simanı unutur muyum? Elbet bir gün sen karşıma çıkarsın. Ah! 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 Görüyor musun teyze başıma geleni? Ne bağırıyorsun hatun? Kocam içeride uyuyor. Görüyor musun çıkmıyor dışarı? Ah! Görüyorum, görüyorum. Ah bu Fırat ah! Ah! Kaldın mı yine bir başına? Ah! Oh! Ahmet, neyin var kardeşim? Ahmet, duymuyor musun beni? Nurullah. Buyur ustam. Nurullah, Ahmet'e ilişmeyin bugün. Bırakın kendi haline. Ama ustam, baksana ayakta zor duyuyor. Hasta fiyandı diye sorayım dedim, ağzını açmadı. Dertli evladım, dertli. Elleşmeyin, diğerlerine de söyle. Peki ustam. Anası yaşındaymışım. Lafa bak lafa. Hah, kedi uzanamadı ciğere mundar dermiş. Ne olacak? Ay. Ama adamın günahı yok ki. Ay. Ebesi olacak kadında kabahat. Baktın doğan insan değil. Ay bırak kalsın yerinde yani. Ne diye dünyaya getirirsin? Tövbe tövbe. Terin suyun içinde kaldım. Ay mübarek günde asabımı bozdu cibiletsiz herif. Ay, ay. Oh. Ağzım kurudu yine. Ay. Tut toplayamadım zaten. İftarda yerdim ne güzel. Şimdi gece rüyalarıma tut girecek görüyor musun? Ay. Selamünaleyküm gençler. Aleykümselam efendi. Ustam yok, bugün gelmeyecek. Ustan için değil. Senin için geldim. Sen yapmışsın bunu. Ben neyle yapayım bunu? Bir dükkanım yok benim. Ustandan çaldıklarınla. Ben yapmadım öyle bir şey. İnkar etme Kamil. Bunları sattığın dostlarına da öyle çok güvenme. Biraz sıkıştırınca her şeyi anlattılar. Geceleri gizli gizli bu dükkanı açtığını, ustanın malzemelerinden bıçaklar yapıp sattığını, her şeyi anlattılar. Yalan söylüyorlar. Kim dediyse seni kandırmış. Öyleyse bıçaklara bastın bu mührü boynundan söküp atalım. Tamam, yalvarırım dur. Söyleyeceğim. Ne bilmek istiyorsan söyleyeceğim. Kimlere satıyorsun bunları? Ziya var Galata'da. Namlı kabadayıdır. O ister böylelerini. Bir de Üsküdar'da Fazıl Bey alır. En son çarşıdaki baharatçının çırağına sattım. Sarayda yamaktır kendisi. Adı Ahmet. Hepsi bu. Başka müşterim yok. İnan bana yok. Ahmet mi? Evet Ahmet. En son ona sattım. Hem her zaman yapmıyorum ben bunları. Allah aşkına bırak beni. Ahmet olmaz. O adamı öldüremez. Sana her şeyi söyledim. İnan bana bir kabahatim yok benim.
Seninle daha işimiz bitmedi Kamil Efendi. Sakın bir yere kaybolma. Yine geleceğim. Elif, kilere de bir bakalım, eksikleri kontrol edelim. Peki hanımım. Aa! Kahya Efendi, ne bu halin? Aa! Otur şöyle. Gel. Gel. Ay hayırdır inşallah. İnmeyin misin hanımım? Korkutma beni Elif. Korkmayın hanımım. Geçti. Gelirken teyzem yaşında bir hatunu yüküyle yolda kalıvermiş gördüm. Mübarek günde sevaptır yardım edeyim dedim. Ben ömrü hayatımda böyle şirret bir kadın görmedim hanımım. Elim ayağım titriyor bak. Allah Allah. Senin ne işin olur öyleleriyle Kahya Efendi? Ben bile bildim mi hanımım? Ben bile bildim mi? Babacını aldı eline üstüme yürüdü. Mahalleyi ayağa kaldırdı, namusum elden gidiyor diye. Canımı zor kurtattım vallahi. Sözüm meclisten dışarı. Kadının şerlisi eşkıyayı aradır hanımım. Ay bununla geçmiş olsun Kahya Efendi. İçeri geç de dinlen biraz. Geçeyim hanımım, geçeyim. Derman bırakmadı bu kadın bende. Bismillah. Hadi. Ah. Ay. Görüyorsun değil mi? Ne kötü huylu kadınlar var. Ay Allah korusun böylelerinden. Amin hanımım. Amin. Ay bismillah. Bu da kim be? Ay. Aman ne tikiliyorsunuz öyle oklava yutmuş gibi. Ha? Yardım edin ufunet alanıza. Gelsenize be. Bala fenaysan Nurullah gelsin. Yok ustam, iyiyim. Buyur ustam. Elmalığa getirdim. Sağ olasın Nurullah. Ulan ne yapacaksın bu kadar elmayı? Terkibi tufaiye yapacağım ustam. Sakıncası mı var? Elmadan yemek mi olur? Dolduracak başka bir şey yokmuş gibi. Koca Ramazan geldi. Elma yemeği koyacak saray ahalisinin önüne. Dolmalar bu mutfağın şahıdır Aybala. Almalısını da yaparım, ayvalasını da. 40 yıllık sofralığını niye küçük görürsün? Ahmet balam, almaları bu harçla dolduracağız. Kolay gelsin usta. Sağ ol ustam. Terkibi tuffahiye. Eyle ustam. Bilir misiniz? Bu elmanın kalbi çekirdeğindedir. Bütün faydasını, özünü o küçücük çekirdeğe saklamıştır. Elmanın kalbini söküp alırız. Sonra içine acısını, tatlısını doldururuz. Ama sanmayın ki elmanın çilesi burada biter. Bir çare elmanın ağzını da kapatırız. Lal olur dili. Derdi çoktur içinde ama ağzı kilit olmuştur bir kere. Çünkü kelamın tükendiği bir yer vardır. Kalbinin dolup taştığı, bir katreye bile yürekte yer kalmadığı bir an vardır. O vakit susar insan. Dert çekmekle bitse ne âlâ. Ama beden durdukça içindeki derdi taşıyacaksın. Onu yükün gibi değil, sevgilin gibi yüreğinde saklayıp taşıyacaksın hem de. Elma gibi çiğken de olacak. Yandıkça, ateşte haşlandıkça yumuşayacaksın. O vakit lezzetin olacak. O vakit kıvama geleceksin. Çünkü yanmadan pişilmez. Hamsın evladım, daha yanacaksın. Sonra pişeceksin. Hadi. İyi değilsin sen. Yeter bugünlük bu kadar çalışma. Yok, iyiyim. Senin bugün mutfakta işin bitti. Hadi var git evine, dinlen. Hala, nereden esti bu ziyaret? Dur kızım ona da geleceğim. Arabacının zulmünü bitiremedim ki. Neyse
Aldı gitti arabayı işte. Ufunet alanız yazık. Onca yükle sokak ortasında bir başına kalmasın mı? Adamın tekini gördüm. Ne bileyim ben sütü bozuk olduğunu. Aa. Ya yardım edeyim diye geldi. Ne yapayım? İyi yap bakalım dedim. Demez olaydım. Şöyle boynun posunu gören de adam sanıyor ama... ben de görünüşüne aldandım. 2 adım gidiyor, bir bana bakıyor. 2 adım gidiyor, bana bakıyor. Önce ses etmedim. Sonra bana evli olup olmadığımı sormasın mı? Adam niyeti bozmuş iyice. Hem de ne bozmak, hem de ne bozmak. Kafamdan aşağı şöyle kaynar sular boşaldı. Seni edepsiz diye dersini verirdim ama kaçtı elimden, yakalayamadım. Neyse hala, bununla geçmiş olsun. Ben sana odanı göstereyim, yorgunsundur. Yoruldum tabii ya. Oh. Heh. Sermet ne zaman gelir? Onu iftara kadar bekleme hala. İyi. Ekmeğinin peşinde tabii çocuk. Ne yapsın yavrucuğum? Ay sıcak bastı yine. Oh sıcak. Oh. Anam. Ay. Oh. Ay sıcak. Ana. Seni Allah çıkardı karşıma. Hala ne yaptınız? Elime sağlık. Kamil, iyi hatırla. Yanlış bir şey söylemedin değil mi? Söyler miyim usta? Ahmet'e sattım en son dedim. Söylediklerimin hepsini harfiyen yaptım. Ha, aferin. Hadi şimdi git, dükkanına dön. Kimseye de bir şey söyleme, tamam mı? Tamam usta. Hadi. Ağzından bir şeyi kaçırırsan ne olacağını biliyorsun değil mi? Hadi. Demek Safiye Hanım giderken size haber göndermiş. Ya onu bari akıl edebilmiş işte. Hala. Ne var, yalan mı? Gerçi sen yeni gelmişsin, Safiye'yi pek bilmezsin ama... Hala annemi çekiştirmeyi bırak şimdi de şu Kahya'yı nasıl ayıltacağız onu düşün. Soğan koklattık olmadı, su serptik olmadı. Kızım, o pek ayılmaz. Mevsimi şaşırıp kış uykusuna yattı. Ne zaman uyanır kısmet artık. Siz en iyisi yeni bir Kahya bakın, vallahi. Aha, kendine geliyor hanımım. Hele şükür. Ne o Kahya efendi? Bohçacı kadının ahı mı tuttu yoksa ha? Tövbe bismillah. Hayırların fekli, şerlerin defi için. Sen ne arıyorsun burada be kadın? Şşş, Kahya efendi. O benim Ufunet halam. Annemin yokluğunda başımızda duracak. Dersini aldıysan ezber et de unutma Kahya efendi. Ha? Aman, iftar vakti geldi. Hala şu Kahya ile uğraşıyorsunuz. Yorgunum diyorum, bir oda gösterin artık. Hemen Ananız hala. gelmiş yahu. Elif, halamı duydun. Buyurun hanımım. Of sıcak. Sıcak. Gelip çattık mı şimdi belaya? Başım. Gel otur. Sen dua et erken aydım. Yoksa bu saf bülbül gibi şakırdı adını Ferhat'a. Eksik olma. Ama yaptığını lütuf gibi başıma kalkmaktan da vazgeç. İkimiz de biliyoruz ki birisi ötecek olursa ipin ucunda ben yalnız olmayacağım. Değil mi? Sermet, bana bir şey olursa
Vay senin haline. Bu işte bir bit yeniği var. Ahmet katil olamaz. Ahmet, Ahmet. Gel hele kardeşim gel. Gel gel. Gel de duyduklarım yalan olduğunu ispatla Ahmet. Gel Ahmet gel. Neyin var senin? Yok bir şeyim. Otursana. Dilruba bugün bize geldi yine. İğnesini düşürmüş, biz de onu almaya geldik. Düşürmüştür. Ne de olsa benden gelen bir şey. Diğerleri gibi onun da bir kıymeti yok Dilruba'nın gözünde. Ne mektupların, ne iğnenin, ne de gelinliğin. Hiçbir şeyin. Halbuki ben o iğneyi bulduğumda öldüğüne hiç inanmadığım Dilruba'yı da bulmuştum. Sen nereden buldun iğneyi? Sermet'in dükkanından. Daver denen biri satmış iğneyi Sermet'e. Nereden bulduğunu merak edip Sermet'le birlikte adamın peşine düştük. Bulduk da. Buldunuz demek ha? O nereden bulmuş iğneyi? Bulduk bulmasına da biz adama sormadan adam öldü. Nasıl öldü ya? Tam kaçacakken limanda yakaladık Daveri. Bizi görünce kaçmaya başladı. Biz peşine düştüğümüz sıra nasıl olduysa yere yığıldı. Hemen koştuk yanına. Bir de baktık ki zavallıyı bıçaklamışlar. Göğsünde 2 bıçak vardı, biri tam kalbinde. Deme yahu. Neler gelmiş başına Ahmet kardeş? Sonra ne oldu peki? Kim öldürmüş adamı? Neydi adı? Daver. Heh. Daver'i kim öldürmüş? Hiç öğrenemedim ki. Sermet'e sordum birkaç sefer. Adamın vebalini taşıyoruz. Gidelim kadıya anlatalım dedim. Sonra bir gün merak etme katili yakalamışlar dedi. Rahatladım. Suçu günahı vardıysa da Allah affetsin dedim. Ahmet, sen yorgun görünüyorsun. Git evine dinlen biraz. Sonra konuşuruz bunları. Artık ne önemi var ki bunların? Dilruba benden yüz çevirmişken bunca çabanın ne önemi var ki? Hadi kardeşim. Hadi git dinlen sen biraz. Böyle düşünme. Allah her şeyin hayırlısını bilir.